Wabarakatuh, bertemu lagi bersama mesin. Kali ini kita berada di Pariwisata Idaman. Ini bertemu dengan bis Idaman Transport yang transformer. Ini kata krunya mau tujuan ziarah ke Semarang. Ini baru menunggu penumpangnya mau naik. Nanti kita pilih telolet basuri. Ini ada basurinya. Transformer sendiri. Garasinya ada 5 unit. Nih. Oke, kita tunggu dari depan saja. Nanti biar dikasih dalam basurinya. Pesona pantai selatan. Gas.